Jojo jangan Jojo Nason ada Rasul dia tahu kamu tuh Saudi kamu tasio di mata bilong ta lalu los kobol ngalus pirohanan dus dikahinani bolo tasio di launi ano di keluarga memburunan berkasinuran nasa pulau dengan lagi dia sida nasa kami sudah dihal soalnya pak sekali bikin tujuan ada deh tapi lebih kenal ya Ewas berbenungmu dan tidak pun dan bagian nami bionan banget ya. Jadi mulut sangat kami dari sana teh somat ya. Siapa bol, siapa anak, ino, sampai siapa anak. Jadi mulai tema itu harta, napa tomo kita di bagasan kayu pasok do las merong di nang takas makatai suhu parana dohot suhu parburu nungasiko maruli dohot ninggan masih baloluan di bagasan kami naciat Tuhan lau saladima di pasahat tamu di son ingot-ingot asa rapat kita mardingot di seluhuna nabdabulun di bagasa tikyok parjul sehali sinamon Rabu Pinudu sitombol sia 10 juta nausahat tusuh parbul 25 juta 5 juta naima di mata ni ulauni panandayon 30 panggorayon man tu parboru pasahaton di parana doho Rabu Pinudu may 30 ate opak may suhinya panggaopat harga 20 onong ma harga 10 jala paket 750 amplop nama risi 2000 tuhula-hulani parbur pasahaton di paranak 15 pangkorao jala paket 175 plok nama risi 2000 pasahaton di suhu paranak matu parbur 10 amplop nama risi 20.000 parsuhian 5 hari 150 pengumai 750.000 sirampe manis 2 opak 2 mahasiap perboru opak mahasiap paranak opak 100.000 200.000 jadi ulos si pasahaton di suhu perboru tu paranak 10 sada lebar jala ulos na tinono sadari pasahaton ni parboro matu paranak 150 amplop na marisi 2000 ulang manogo marsarapan jala ulau ni ulau sadari ari naong binuhul ni suhu parboro doho suhu paranak tohomay di tanggalonong di hari Sabtu di bulan 10 sada tahun 2020 sada bulahan amak di juluni suhu parburu so manima nataya satu sudi kita mangingot di naong di pulu ni suhu paranak doho suhu parburu di bagasa tikyo Jabar ni na tua-tua di hutan 200 lima jadi ramah kita mangingot asabuhi sudah kita marpangidoan tutuhan asa anggia hari naung binuhuli na 12 pihak ili waktu wakta rinahuli ipadaw na sa nagatabat asa anggia tulus sakap ni anak kotai boy na sida sikop macalo pa masuk-masuk siap tuwata
di bagas joro marite na pasonai jala sikop padalo paso-paso do tania sa luhud na situan na toro na nakahula-hula na nakatulang jala siya diyan matuhanta na mga leon na ipasod di ako suhong parana doho suhong parboro laso manima mo suhong parbana molo tumpe marsugo manangan ka mo borda sa tongan niluan na niyon tuhak ka napataro ka muna sa hati nga na muna di bagasa kahipasok doho kas niroon pajumpa doho ang kakeluarga alani ihatan ingot-ingot doho nung namin masungod nilong isitua-tua asa balintang mapagabi nanitawat-abuan ari musuh parboro doho paranak pagabi anong matakas sa mo mas si Pauloloan ison di pasata mo pinggan ingot-ingot asang giyak matong dihita sa luhud na pinggan na hot dihudulan na hok matong agadeon hok hamoram pasu-pasuan niya mata na martua de bata tuhita sa luhud na liat na lulu oras ribu-ribu asa mamaso matong nga mata na martua de bata asa torong maribur manang kapapalata jalapir na ngakatot dita horas ton di maningin horas ton di matugong pas-pasuan na mata na martua de bata ringgit situ suara na tinompa ni pamarenta si palasroan niya mata raja so ninangin at tasori pada sa luhud na situan na toro hasabi nanti kau kutur matu tau penitabian tu dia pe hamu su parana do parboro mangalakka asa tu sima na potang par saudian asa saat isulu saat ngayon torto tigaras asa to home tirotang di bulan nung asaha pe di bagasa tikiot taulawon so parana do so parboro di namar pulut sau saat mahita sa luhud na oras jalan gabian jala totong ma ipaso-paso Tuhan laos orang mandok mahita tuluhali ingot-ingot ingot-ingot jadi pinasahap na Tuhan sumutong